Hop. Hej, Abi, hopa, hopa, hej, hop, dawaj, hopa, apka, hop, hop, super, hop, hopa, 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 chodź. No, idź tam. Idź, hopa, abar. Idź. Hop, nie tu, no, hop, hopa. Hopa, no, abar, hop. Abar. Abar, chodź. Abar, no. Hopka, hej. Dawaj naprzód. Tu. Abar. Hop. Hop! Super! Idziemy naprzód, chodź. Tak? Chodź, chodź. Nie tu. Zostań. No, dawaj, wracaj, chodź.